Yang keempat, yabrudu qalbuhu min majlisil fusaq atau yubarridu qalbahu min majlisil fusaq. Allah dinginkan hatinya daripada majlis masing orang fasik. Allah dinginkan, tau gak? Kagak demen aja udah berkat inti duduk sama orang-orang alim, inti lihat majlis-majlis fasik, majlis yang gak ada manfaat, dingin hati inti. Bukan dingin aja sama perempuan. Anda dingin sama perempuan? Ya, mustahil. Tuh. Musinya dingin apa apa? Sama majlis-majlis kejelekan. Dingin udah dingin, kagak doyan. Biar di mau imingin apaan juga. Ame dunia, enggak, ane udah kagak doyan udah. Dari siapa? Allah Subhanahu, berkat apa? Duduk sama orang soleh. Yang keberapa? Yang kelima, yadkhulu fi tariqil muta'allimin was-solihin. Ah, masya Allah. Allah akan masuk, dia akan masuk di dalam jalannya muta'allimin, jalannya orang yang belajar, was-solihin, jalannya orang soleh. Masuk golongan jalannya orang-orang soleh. Kemudian yang keenam, ya biar cepat dah. Yuqimu amrallahi ta'ala. Dia melaksanakan, menegakkan perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia masuk daripada amar ma'ruf nahi munkar. Makanya duduk sama ulama-ulama, ya, duduk di majelisnya. Jadi 7 kemuliaan dapat bonus 6 kemuliaan. Jadi berapa? 13. Inti jauh-jauh banget nyari keramat. Ini 13 keramat inti dapat. Tuh, 13 keramat. Berat gak? Berat. Makanya ngaji tuh susah. Ya, udah sampai situ. Ya. Nah, kemudian dibahas lagi tuh. Singkat aja. Ada lima yahfaz say'an wa amal ladzi yahfaz falahu ad'afu mudha'afa. Itu bagi orang yang nggak ngapalin sesuatu. Yang tadi kan ini di awal ya, dia duduk nggak ngapalin, cuma ngapain? Duduk doang dengerin, mungkin tidur. Ya, dia duduk tuh, nggak ngapalin, dapatnya begitu. Bagaimana yang datang dia diapalin nih. Nanti duduk dan ngapalin dari guru, walaupun 100 nyangkutnya 20, namanya masih ngapal pulang. Ya, inti dapetin, inti apalin. Bagaimana? Falahu ad'afu mudha'afah. Maka Allah akan lipat gandakan berganda-ganda, tidak ada yang tahu, hanya Allah Subhanahu wa taala.